Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Ati Prihatin. Saya dari Universitas Islam Asatiyah. Kali ini saya akan mengajarkan teknik fisioterapi dada pada pasien anak berusia 9 tahun. 9 tahun. Tujuan dari fisioterapi dada adalah untuk merelaksasi atau memudahkan pengeluaran sekret atau adanya dahak. Oke, lanjut saja di Kak. Siap, Sus. Kak, perkenalkan saya Suster Atik. Saya dinas dari jam 2 siang sampai dengan jam 8 malam ya, Kak ya? Iya. Oke, Kakak boleh Suster boleh tahu namanya siapa? Maaf ya, cek dulu bilangnya. Namanya Ya. Aca. Ya. Aca, terus lahir 2002. Ya. Bulan 6 Ya. 17. Oke, baik. Kakak sepertinya kurang mengingat ya dari Iya. tanggal lahirnya ya. Oke, baik. Nah, Kakak yang penting sama ya, Kak ya. Iya. Oke, Kakak gimana hari ini kabarnya, Kak? Baik, Sus. Oke, katanya masih ada batuknya ya? Batuknya gimana? Ada raknya enggak? Agak susah keluarin dahak, Oh Sus, gitu, oke baik. jadi Dahaknya nyesel. kental? Kayaknya kering banget. Oh gitu, ya sudah kalau gitu suster akan ajarkan kakak untuk fisioterapi dada ya Kak ya. Iya, baik. Itu tujuannya adalah untuk tujuannya adalah untuk memudahkan pengeluaran dahak ya Kak ya. Iya. Oke baik, kalau gitu suster akan siapkan terlebih dahulu alatnya ya. Alatnya bak instrumen berisi tisu dan sarung tangan. Terus ini ada tempat untuk dahak, air minum hangat, hand sanitizer, bengkok, dan pelak, serta termometer. Kak, apakah tadi pagi sudah sarapan? Sudah. Oh gitu. Ya sudah, sekarang cek suhu dulu ya Kak ya. Baik. Maaf ya Kak, dibuka Isinya bajunya ini. ya. Oke, baik. Oke baik, Kak. Jadi nanti saya akan ajarkan terlebih dahulu cara napas dalam dulu ya. Iya. Jadi tekniknya seperti ini, kakak tarik napas, tahan selama 3 detik. Saya akan menghitung 1 sampai 3, lalu kakak buang ya. Iya. Oke baik, dilakukan selama 3 kali ya Kak ya. Baik. Oke baik, kita mulai ya. Ayo 1, 2, 3, tarik napas Kak. Tahan 1, 2, 3, buang. Oke, lagi tarik napas 1, 2, 3, buang. Oke, sekali lagi ya Kak. Iya. Tarik napas Kak. Tarik napas, tahan 1, 2, 3, buang. Oke, nanti ketika prosedur sedang dilakukan, kakak akan mengeluarkan batuk, tarik napas seperti itu ya Kak ya. Iya, Oke, baik. baik. Kak, posisinya kakak hadap ke sebelah sana ya. Oke. Dan Maaf ya Kak, saya Iya. tepuk ya. ya, Sus. Ada yang sakit gak Kak? Enggak, Sus. Ada yang sakit gak Kak? Tidak, Sus. Oke. Ada yang sakit tidak Kak? Tidak. Sepertinya di sini terdapat dahaknya Kak ya? Iya. Oke, baik. Pasang pengalasnya dulu ya Kak ya. Iya. Nanti ini tujuannya supaya nanti dahaknya keluar tidak terkena selimut ya Iya, Kak. baik. Minum dulu Kak, ini minum hangat. Setelah itu kakak ini ada wadah, jadi kakak nanti buang dahaknya di sini ya Kak. Iya. Kakak batukan dengan cara teknik yang tadi sudah Tadi. suster ajarkan ya. Oke, iya Kak. Kak, Iya, baik. mau Kak. Kita Isunya Kak. buang. Oke, Kak, prosedurnya sudah selesai ya. Saya rapikan terlebih dahulu ya.
tindakannya sudah selesai. Gimana perasaannya setelah dilakukan fisioterapi dada? Lebih enak, lebih Iya. enteng. Iya. Terus darahnya keluar. Oke, sudah lebih ringan ya kak ya? Iya, Oke, kalau gitu nanti kalau misalnya kakak sudah susah untuk mengeluarkan darah lagi, kakak bisa lakukan fisioterapi dada yang seperti tadi ya, Iya, bisa dibantu dengan ibu ya. Ya, Oke, kalau gitu suster tinggal dulu ya. baik. Oke, nanti kalau misalnya perlu apa-apa, kakak bisa panggil suster atau bisa pencet bel di samping kakak ya. Ya, baik. Thank you semuanya udah selesai.